Ab, twb tau ntev ua luaj no lawm es cas tsis pom nkawd los li ne? Ub, ntshe kuv yuav tau ua kom kuv zoo zoo nkauj es ib pliag nkawd los pom kuv nkawd thiaj li nyiam kuv. Ab, kuv yuav ua li cas ne? Aw, kuv nco qab tau lawm os. Puag thaum ub es kuv tseem ua neej nyob, peb twb mus saib lawv xeem niam nkauj ntsuab nram Vias Cas puag nram lawv lub nas xiaub es lawv twb ua li no xwb los sav. Tab sis yus daim yog dab lawm tiag tiag, txawm yus ua niam nkauj ntsuab npaum cas los luag yeej ntshai yus. Ho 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 ho, kuv mam li cia koj mus nyo neeg dua ib zaug ntxiv kom koj tau mus ntsib tus neeg koj hlub. Ua, yog li ces ua tsaug nawb, es koj yog leej twg os? Ho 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 ho, kuv ces yog tus tsim koj ntag ho. Ob, niag ntawd rov qab los lawm los sav. Zaum no mas yuav tsis pub dim li lawm lauj. Dab laug. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas saib txhua leej txhua tus, kuv daim movie 3D animation npawg Hmoob thiab npawg Mab mus ntsib poj dab yuav tawm sai sai tom ntej no. Thov caw nej txhua leej txhua tus los soj qab taug lw saib tau. Ua tsaug.